n'imaginez pas. Vous n'avez aucune imagination. Vous êtes incapable d'imaginer que demain matin, vous pourriez être obligé de quitter tout ce que vous avez, avec en plus ce chagrin de n'être plus et de n'avoir plus rien. Je ne sais pas nager, je ne sais pas nager, je ne saurai jamais nager. Ceux qui savent nager meurent plus lentement que les autres, car ils mettent longtemps à mourir. Vous pouvez comprendre cela. Je me souviens avoir attendu des semaines entières entre le désert et la mer. Je me souviens de ceux qui n'avaient plus la force d'attendre, la force d'atteindre, plus la force d'espérer, la force d'oublier ce qu'ils laissaient derrière eux, les années d'enfance, les années d'innocence, les années heureuses. La force de pardonner à ceux qui avaient tout détruit, oui, tout détruit. Les maisons, les vies, les jardins, les voisins, les rêves et les paradis. Ils entraient cela dans l'eau, des pierres plein les poches, après nous avoir laissé leurs bagages et leurs messages à la famille, avec parfois une prière. Ah, vous n'imaginez pas, non, vous n'imaginez pas, vous n'avez aucune imagination, vous êtes incapable d'imaginer. Vous êtes incapable d'imaginer qu'on n'aime pas votre nom, qu'on n'aime pas votre couleur, qu'on n'aime pas votre culture, qu'on n'aime pas votre langue, qu'on n'aime pas votre sexualité. Vous n'êtes pas capable d'imaginer, non? Vous n'imaginez pas. Vous n'avez aucune imagination. Vous êtes incapable d'imaginer, incapable. Incapable qu'on ne vous aime pas, parce que vous êtes gaucher, vous êtes différent, vous êtes handicapé, vous êtes vieux, vous êtes pauvre, et qu'ils vous désignent tous comme responsables de tous les maux de la terre. Oh non, vous n'imaginez pas. Vous n'imaginez pas, vous n'avez aucune imagination. Vous êtes incapable d'imaginer. Comment imaginer qu'une nuit, des hommes entrent dans votre maison, violent votre femme et vos enfants, vous torturent, vous rançonnent, vous enlèvent et vous enterrent? Ah, vous n'êtes pas capable d'imaginer cela. Vous n'avez aucune imagination. Vous êtes incapable d'imaginer. Incapable d'imaginer que chaque fois que vous prendrez la route, votre voiture sera arrêtée des jours entiers à des checkpoints. Criblée de balles. Non, nous sommes incapables d'imaginer que cela puisse arriver en France. Vous vous dites, votre famille, vos amis, la justice, la République vous défendront, vous aideront, se mobiliseront, et jamais, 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 jamais cela pourra se passer ici, non, jamais. Jamais, vous êtes sûr? Inimaginable, bien sûr. Vous avez peut-être la mémoire courte. On ne vous a jamais raconté, jamais montré les images de cette dizaine de milliers d'étrangers qui vivaient en France depuis des années, de ces Italiens que l'on a chassés comme des lapins le samedi soir. Oui, vous avez la mémoire courte. De ces bidonvilles aux portes de Paris ou de Roubaix. Oui, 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 vous avez la mémoire courte. Vous avez oublié. Vous avez tant à faire. Bien sûr, personne ici n'a pris le bateau pour tenter de refaire sa vie. Une famille, un pays, une communauté. Personne. Avec l'espoir chevillé au corps de revenir un jour. Non, non, en France on ne fait pas ça. Non, pas en France. Ou c'était bien avant, à l'époque où les Bretons partaient au Canada, les Morvandiaux montaient à Paris et les Basques partaient au Chili. Oui, mais c'est très vieux tout ça, très vieux.
En France, on meurt debout ou assis, on meurt en vie, on attend le RMI ou le RSA, l'allocation ou une place au foyer logement. Ah, qu'avez-vous fait de notre mer Méditerranée? Ce berceau de la civilisation européenne. Vous en avez fait, oui, une mer de la honte. Mais sachez que de toute éternité, notre histoire est votre histoire. Et vous aurez beau la noyer dans l'eau saumâtre de la mer Méditerranée, le sang et l'oubli restera votre histoire. Votre histoire.